Diego Armando Maradona a bisa awe cu a bira tempo pa Blatter, di 79 aña, baha como presidente di FIFA. E motibo ta Blatter ta bisa tur cos, otro no tin nada di bisa. Futbolistanan ta mata nan curpa pa hunga bala y Blatter ta fiesta bebiendo champaña. Mester bin un cambio na bienestar di futbol. Di 1 pa 3 di mei, tuma lugar e prome Copa ABC di 9 Ball di Classic Billiards. Un total di 29 hungado a cuminsa e torneo, asina a cuminsa elimina otro. Te cu a yega na top 4 nan contra Gunnar Leonardo, Ryan Rampersad, Jason Koch y Manix Abdul. Prome cu bay semifinal, nos a combersa cu e presidente di FEBIAR. Tin basta sorpresa, mas mi bisa, tin bon hungado cu ya despues di dos round nan a cay afo caba, cual mi bisa, ya e nivel ta subiendo cu mi bo por expect cu esey ta pasa tambe, ne? Y pa e deporte ta bon, cu preparacion pa Panamericano aki 2 luna tambe ta hopi bon. Esnan di Corsou y Boneiro, con ta e nivel? Well, Boneiro semper ta surprise y e biaha ta tin mucho homber cu berdad Marnix cu e ta ultimo practicamente 5, 6 tin awoki cu un bon prestatie di nan. Corsou tambe ta den ultimo 5, 6 aki nan cu nada cu y ta hopi bon di nan tambe. Cu tin billar di nivel y cu sorpresa. Esey ta pasa cu ora cu e nivel ta halto, bo ta e sorpresa y tambe ora cu manera bisa bo tin cierto rol san tambe, bo no por nada cu asina tambe. Kico ta next awo? Well, e next awo ya, juli ta Panamericano, esey ta na bay na Argentina, dus ta ja, na hunga 9 ball, 8 ball y 10 ball ball plus un Grand Prix erbij. Basta dia si afo, ta como 10 dia un dia nan afo, pero ja, pa tur disciplina nan, esey ta tanto dia como ta bay afo, no? Cuanto hungado di Aruba lo bay? Te awo tin cuatro hungado cu ta bayendo, dus esey ta cuatro nan clasifica, cual cu ta Ryan Persow, Dito Acosta, mi mes persona y tambe Richard Wolf. Si. Ainda tin posibilidad un of mas? Well, awo cu falta, nos tin nacional di 9 ball caba, nos tin nacional di 10 ball, nos falta nacional di 8 ball pa hunga y 8 ball semper un wega cu semper bo tin tur hungado tambe, dus ja, ta un maximo di 32 hungado y 8 ball ta wega semper gusta na Aruba, cu ta sorpresa pa di mes. Y nan lo clasifica tambe? E nada, mi ta clasifica. Asina cu Ryan Rampersad ta gana Gunnar Leonardo 9-8. Jason Koch ta elimina Abdul. Asina cu wega pa mira ken tambe topa Ryan den final. Aki Gunnar ta gana Jason Koch y tambe pa e rematch contra Ryan. Despues e tabata gana 7-3. Ryan ta faya bola 8. Y aki Gunnar Leonardo ta bounce back y ta run out casi tur rack pa bira ganado di prome Copa ABC 9 Ball. Bon, Gunnar a bounce back, bon, so el a perde den semifinal prome, pero el a bin back den loser round, a logra gana Ryan Rampersad, pa e titulo di Copa ABC. Curason pa Deporte e repeticion ta diadomingo pa 19 di mainta, esnan cu perde ayera. Y pa dialuna, Curason pa Deporte tin e deportista Jubinar y e pelotero Wati Heiliger. No perde, dialuna otro Curason pa Deporte sumamente interesante. No perde, Rani?